päeva esimeses pooles me puudutasime transport logistika sektorit, vabadust liikuda, vabadust kaupu liigutada, vabadust inimeste osas. Need on Euroopat ühendavad väärtused. Ja kui ei ole head transport ja logistikat, siis me oleme tegelikult üksteisest kaugel. We do have connections to some points today, but it should be more destinations on the map to compare with other countries. So when we talk about this connectivity index, I'm pretty sure Estonia will have a pretty bad index at the moment. And to get it sustainable economically and so on, then we have to change some other regulations and legislations to be able to do it. Mis on oluline on see, et sul on head tööd tegev lennujaam. Tallinna lennujaamas eelmine kuu kasvas 23% reisijate arv. Seda me ei pane tihti peale tähele ja see tähendab seda, et tulevad uued lennu ettevõtted, kes tulevad turule, avatakse uusi sihtkohti ja selleks nimel tuleb tööd teha. Ja ma arvangi, et see peitub kõik selles, et olla proaktiivne, et näidata, miks peaks inimesed siia tulema, looma need tingimused, olla avatud ja eks siis lõppkokkuvõttes ka need lennuühendused tekivad, et see ei ole see, et nüüd hakkame kunstlikult kuhugi mingisugust riigi abi pumpama. Ja tõsi lugu, on täna probleem väga paljudel liikmesriikidel, et nad tahaksid arendada lennuliiklust täiendavalt ka riigi poolt abistatuna, kuid see läheb riigiabi nii-öelda konteksti. Ja sellega tegeletakse, et täna on ka Euroopa Komisjoni välja tulnud eraldi nii-öelda indeksiga, mis peaks hakkama siis määratlema, et millised on siis ühe või teise liikmesriigi positsioonid võrrelduna teistega, et need teemad on tegelikult täna laua peal ja lennundusele püütakse tähelepanu pöörata järjest rohkem ja rohkem. Every day, my dear colleagues, every day 70 people lose their lives on European roads. As we speak, people are dying on European roads. When we put this in a socio-economical cost, only for rehabilitation, we use over 100 billion euros per year. Per year. Let's improve our infrastructure. Clean, shared and connected mobility that is safe and efficient, and that is the transport future. Selle konverentsil olid väga huvitavad ettekanded, tõesti Alstom tõi näited sellest, kuidas nende poolt arendatavad siis rongid hakkaksid tulevikus liikuma, millel on sisuliselt keskkonnamõju on viidud nullini. Rolls-Royce rääkis sellest, kuidas laevad peaksid hakkama täis automaatikal juhituna siis veededel liikuma nii, et ühtegi inimest ei ole suured ookeani laevad. Ja Hyperloop loomulikult, kes ütles, et vabadust, et tunnustage ära Tallinn-Helsingi tunnel tulevikus, et ma luban teile, et ma ei viidi mitte 10 minutiga kohale või 6 minutiga Tallinnast Helsingisse, nii et need on kõik tuleviku muusika, sellele eelneb loomulikult väga palju uurimustöid, selleks peab olema ka tehnoloogia valmis. It's a big responsibility of all transport stakeholders, all connectivity stakeholders, being energy, digital and transport together, that we really ensure that EU work as union. And I could feel today in the audience that this message got through, and I'm really looking forward to future development of not only transport but all connectivity concepts in EU.